Helo, a dyma Mr Thomas yn wneud gwaith daearyddiaeth. Diolch yn fawr, Mr Thomas. Diolch yn fawr, a noswaith dda i chi gyd. Dyma ni'n cyflwyno trydydd sesiwn i daearyddiaeth AS, ac heno dyn ni am ganolbwyntio ar adran 1, sef peryglon tectonic, ond yn benodol adran B yn dyfa, lle mae peryglon tectonic yn cael ei ganolbwyntio arni. Yn y sesiwn heno, mi fyswn ni ganolbwyntio ar rhan cyntaf o'r manyleb, lle dyn ni'n edrych ar nodweddion adeiledd, y strwythur y ddaear felly. Ac edrych wedyn ar mecanwaith a prosesau sydd tu cefn o symudiad platiau tectonic yma. Wedyn, beth sy'n bwysig i ni edrych ar ydy y dosbarthiad byd-eang o ymylon platiau, adnabod y wahanol fathau o blatiau tectonic, a'r hefyd edrych ar rhan i nodweddion proffil, ac enwedig gwahaniaethu rhwng y peryglon ffisegol sy'n bodoli rhwng wahanol prosesau tectonic a'i dylanwadau ar effeithiau economaidd cymdeithasol hir dymor ac yn y tymor byr hefyd. Felly, i gyflwyno y sesiwn yma, dechrau pethau, dyn ni'n siŵr o adnabod fel daearyddwyr yn enwedig AS yn gyfarwydd iawn efo diagram 3D yma, yn dangos y wahanol haenau o'r ddaear, lle dyn ni'n edrych ar y gramen, y rhan allanol, rhywbeth sylfaenol iawn, y mantell, y graidd allanol ac wedyn y craidd mewnol. Ond beth sy'n mor bwysig i ni ar lefel yma, dechrau dod i adnabod pwysigrwydd cramen y ddaear a pwysigrwydd rhinweddau a'r haenau wahanol o'r ddaear. Wel, y gramen yw'r haen o'r graig solid ar y tu allan i'r blaned. Mae o tua 30 kilometr o drwch ar gyfartaledd, lle mae'n deneuach lle mae'r gramen yn cael ei hymestyn ac yn fwy trwchus lle mae yna fynyddoedd. Mae yna ddau fath wahanol o gramen, sef gramen cefnforol, oceanic crust, sydd yn chydig bach fwy basaltic, basalt yn ei wraidd, in its origin, ac wedyn gramen fwy cyfandirol sy'n llawer o'i drymach, yn fwy ysgafnach. Y lithosffer wedyn yw'r gramen a chyfran uchaf solid y fantell gyda'i gilydd. Mae'r asthenosffer yw'r rhan o'r fantell reit o dan y gramen. Mae o'n ludog, neu term Saesnegaidd lle mae yna viscosity yn cael ei gynrychioli gyda hwn, sef ludedd yn sôn am pa mor hawdd ydi o yn gallu llifo. Y fantell wedyn yr haen fwyaf trwchus sy'n cynnwys craig poeth. Y ddiffyg parhad moho, a sylwch ar hwnna felly, yw'r ffin rhwng yr asthenosffer a'r lithosffer. A wedyn mae'r craidd allanol yn haen haearn hylifol a nicol. Mae'r metalau trymach yma wedi suddo i ganol y ddaear o dan y graig ysgafnach. Wedyn mae rhaid ni fod yn ymwybodol, fel dwi'n sôn am y craidd mewnol, sy'n cynnwys haearn a nicol, a ei fod yn solid, sydd tua 6200 gradd Celsius. Mae'r pwysau mor fawr fel nad yw'r metal yn gallu ehangu a toddi. So felly mae'r prosesau yma mor bwysig i ni sylweddoli ar rhan mecanwaith yn dyfa, a mecanwaith ar ran y proses tectonic yma a sut mae'n symud. A dyma fi'n crisialu yn y sleid yma mwyn i chi ganolbwyntio ar hyn yn hwyrach ymlaen beth am rhannau o'r ddaear yma. Canolbwyntiwch os gwelwch chi'n fod yn dda ar hyn oherwydd mae angen chi adnabod hyn, a fel dwi wedi sôn amdan yr asthenosffer reit i mewn i'r craidd mewnol, a dyn ni wedyn yn canolbwyntio ar y diffydd parhad Mohorovic yma ar rhan y wahanol haenau rhwng yr asthenosffer a'r lithosffer. Platiau tectonic, mae'r rhain mor bwysig mwyn i ddall, a dyn ni'n gwybod bod rhannau wahanol o ddaear wedi torri mewn i ddarnau fel plisgyn wy yn dyfa.
lle mae gennym ni platiau cefnforol cyfandirol sy'n cael ei adlewyrchu fan hyn, lle mae'r North America, plat Gogledd America yn chwarae rôl pwysig, a lle dyn ni fel y plat Ewrasia yn chwarae rôl pwysig. A dyn ni'n adnabod fan hyn rhannau pwysig o'r ddaear, sef y ring o'r ffoiar yma, a cylchred o dan yma, sy'n chwarae rôl pwysig. Lle mae yna blatiau tectonic pwysig, blatiau actif, lle mae yna llosgfynyddoedd cwsg sydd ddim yn mor ffrwydradol heddiw, lle mae yna blatiau tectonic efo llosgfynyddoedd fwy weithredol heddiw, yn bwysig iawn. Beth sydd allweddol iawn i ni fod yn ymwybodol ohoni ydy y tirweddau yma. Mae'n siŵr eich bod y map yma yn dangos pa mor bwysig ydy tirweddau ar draws y byd. Ac felly'n dechrau dod i'r dabod y berthynas yma, ynddo fe, pan dwi'n fflicio nôl ymlaen yn meddwl am y platiau tectonic, wel meddyliwch am y berthynas yma, ac un cwestiwn sy'n dod yn aml iawn ydy meddwl am dosbarthiad y tirweddau pwysig yma. Dyn ni'n gallu gweld y map yma bod y tywyll, y brown tywyll yn siŵr, ydych chi'n ymwybodol ohono, mae mynyddoedd enwog a mynyddoedd, dosbarthiad mynyddoedd y byd ac ucheldiroedd y byd, ynddo fe. Ac felly, da ni'n meddwl am pam. Pam bod yna ddosbarthiad, rhinweddau a ddosbarthiad y tirffurfiau pwysig yma ar draws y byd. Wel, drifft cyfandirol, continental drift, a mae'n siŵr eich bod chi yn ymwybodol o broses yma yn astudio daearyddiaeth ffisegol yn Tygau, ac hefyd y rhaglenni a ffilmiau teledu yma pan dyn ni'n meddwl am Sid a Sloth, ynddo fe, pan dyn ni'n meddwl am Sid, un o teitlau pwysig yna. Ac felly, ie, mae yn bwysig. Mae'n dynamig iawn y system, ynddo fe. Ac felly, cyryntau darfudol yn mor bwysig i'r system yma. Wel, mae'r magma yn y fantell yn cael ei gynhesu gan y gwres uchel yma o'r craidd. Ac meddylwch bod y craidd mewnol yma fel rhyw fath o wresogydd 6,200 gradd Celsius, cofiwch. Ac mae hyn wedi cael ei ffurfio dros miloedd o flynyddoedd. A mae'r diagram yma yn dangos sut mae'r proses yma'n digwydd. Ar ôl iddo gael ei gynhesu, mae'r magma yn y fantell yma'n codi, a mi fod yn ysgafn ar ôl gael ei gynhesu. Wedyn, mae'r magma yma yn cyrraedd yr haen uchaf sef y gramen. Ac mae gennym ni gwasgariad, lle mae yna crib yn ei fath o ridge yn ffurfio yn y môr. Ond wedyn mae angen ni fod yn ymwybodol o beth sy'n digwydd ar hyd y ffiniau yma pan dyn ni'n meddwl am y tir. Mae'r prosesau chydig bach o wahanol beth sy'n digwydd o dan y môr ac wedyn ar ben y tir. So felly mae'r cyfandiroedd yn symud, mae'r cefnforoedd yn symud, ac enw'r broses yma ydy drifft cyfandiroedd. Ac mae'r cyryntau darfudol yn chwarae rôl pwysig yn hyn. Lle dyn ni'n gwybod, os dyn ni'n meddwl bod ni mewn stafell sydd yn llawn tân, sydd yn lle mae yna dan, a mae mwg yn codi, wel wrth gwrs dyn ni'n ymwybodol o'r ffaith bod air cynnes yn codi ac air oer yn disgyn. Mae yn broses sy'n cylchdroi, ac hyn felly sy'n tu ôl. Proses ffiseg yna fe, lle dyn ni'n meddwl am air cynnes yn codi ac air oer yn disgyn. Ac wrth ni'n meddwl am hyn, wrth i'r magma fod yn bell i ffwrdd o'r craidd, mae'n oeri a mae'n fod yn bellach. Ac wedyn, wrth gwrs, mae'n suddo. A dyn ni'n gweld bod hyn yn chwarae rôl pwysig o tynnu slabiau, tynnu cyfandiroedd i ffwrdd o'i gilydd. Ac wedyn yn cyfarfod ac yn cwrdd mewn rhai rhannau o'r byd. Ac beth sy'n digwydd wedyn, mae'r broses yma'n ailadrodd wrth i'r magma yma dychwelyd yn ôl i'r craidd a'r broses, fel dwi'n dweud, yn ailadrodd. Felly, mi allwch chi weld fan hyn sut mae'r broses yn chwarae rôl bwysig ar gwres yn y craidd mewnol yn bwysig iawn yn y broses. A dwi jyst yn tynnu at y sleid yma, a tynnu at y gair allweddol sydd tyniad o slabiau, lle mae pratiau drwm iawn ac yn ôl y ddamcaniaeth yn tynnu slabiau, grym dysgyrchiant a platiau trwm hyn sy'n tynnu ar wahân.
Wedyn meddyliwch mai disgyrchiant yn y pen draw sy'n tynnu'r gramen i lawr ac mae'n llithro i lawr y llethwr oddi wrth ganol gefned canol cefnfor. Mae mas enfawr y slab yn cael ei ddylanwadu ac yn tynnu gweddill y plat cefnfor i ffwrdd o'r cefnfor canol cefnfor, the Mid-Atlantic Ridge yma. Cofiwch bod hyn yn mor bwysig yn y broses yma. Proses mwy na thebyg sydd angen i chi esbonio. Cwestiynau megis falle 2, 3, 4 marc. Ac wrth gwrs mae angen i fod yn ymwybodol o'r iaith a'r ieithwedd yma, termau allweddol, a bod y strwythur yn eich ysgrifen chi yn bwysig iawn. Proses gwyddonol iawn sy'n chwarae rôl pwysig yn y cysylltiad daearyddol, ynddo fe? Felly, mae diagram yma yn cael i ddangos unwaith eto, a sut dwi'n licio ddisgrifio hwn ydy bod yna rhyw fath o siaced yn gorffwyso ar bwrdd ac yn sydyn rhaid ydych chi'n gollwng eich allweddi neu goriadau i mewn i'r poced ar y bwrdd sy'n hongian dros ochr, ac wedyn mae'r pwysau'r allwedd neu'r goriadau yna yn tynnu'r siaced i lawr, sy'n achosi iddo lithro i lawr ochr y bwrdd. A mae'n anodd iawn i ni weithiau i feddwl am sut mae'r broses yna yn digwydd. Proses daearegol sy'n digwydd dros miloedd o flynyddoedd. Ac dyn ni ddim yn gweld y proses yma'n digwydd efo'n llygad agored ni. So felly mae o'n bwysig i ni feddwl am sut mae hwn yn digwydd dros amser hir. Amser hir iawn yn y fe. A dyn ni'n meddwl wedyn am y broses nesaf. Meddwl am mannau poeth, hotspots. A feddwl am ynysoedd Hawaii yn chwarae rôl pwysig a sut mae rheini yn cael ei ffurfio. Cofiwch mae hwn yn wahanol iawn i beth sy'n digwydd ar ffiniau plat neu ymylon platiaeth, plate margins. Mae'r rhain yn digwydd i ffwrdd, ac wedyn mae hwn yn mynd i raddau i ffwrdd o'r theori yma o bod pob tirffurf arbennig, mynyddoedd, llosgfynyddoedd, diargynfeydd yn digwydd ar ffiniau platiau. Ond hotspots yn chwarae rôl pwysig, ac yn y sleid nesaf dwi'n mynd i rili bwysleisio a mae'r ddamcaniaeth yma mor bwysig i ni fod yn ymwybodol ohono am sut mae'r ynysoedd neu arc o ynysoedd yma yn ffurfio. Felly mae Kilauea a Monoleo a'r Big Islands yn enghreifftiau actif sydd yn digwydd, fel dwi'n dweud, ar ynysoedd Hawaii, sy'n ymestyn tua 2,400 km gan ffurfio cadwyn neu island arcs sy'n gynyddol hŷn o'r pen de ddwyrain i'r pen gogledd o'r llewyn. Mae'r llosgfynyddoedd yma yn aml yn llydan iawn gyda ochrau a llethrau ysgafn elwyr yn llosgfynyddoedd tarian, shield volcanoes. Mae'n siŵr eich bod chi yn gyfarwydd iawn efo'r rhain pan astudio daearyddiaeth y cwrs TGAU. So felly gan ni edrych ar y diagram yma, wahanol iawn fel dwi'n dweud efo prosesau beth sy'n digwydd ar ymylon cadwrol, ceidwadol ac adeiladol a dinistrol, a mae'n sôn fwy am rheini mewn munud. Ond beth sy'n bwysig iawn yw, unwaith eto mae'r craidd a'r gwres aruthrol yn chwarae rôl pwysig, lle mae rhyw fath o chwyddiant neu mantle plumes neu plif felly yn y mantell yn chwyddo allan neu byrstio allan fel byswn ni'n dweud yn syml. A beth sy'n digwydd wedyn bod y cramen yma, bod yna rhyw fath o wendid. Ac weithiau bod rhaid ni adnabod, a fel dwi'n esbonio i ddisgyblion ar lawr y dosbarth, mae craig efo gwendid. Mae'r cramen yma, bod yn drwchus iawn, mae yna gwendidau'n bodoli o gwmpas ein ddaear. Ac felly mae'r magma yma yn manteisio mewn ffordd yn y hollt yma, y crac yma yn y gramen. A fel sy'n cael ei ddangos yn y diagram yma, felly mae o chwyddo, mae'n manteisio ac mae'r pwysau yma yn manteisio ar yma yn chwyddo allan. Beth sy'n digwydd wedyn, mae'n hollti ac yn ehangu. Ac fel mae'r diagram yma yn dangos, mae'r lidedd yma neu mae'r magma yma yn dechrau pori allan ar ben y lithosffer. Dydy o ddim yn weledol i'r llygad yn syth, oherwydd mae o dan y môr. Ac cofiwch, dros miloedd o flynyddoedd mae ynysoedd Hawaii wedi cael ei ffurfio, ac mae nifer fawr ohonyn nhw ddim i weld heddiw.
monoleo, fel dwi'n dweud, yn enghraifft da sydd yn weledol, ffurfio miloedd o flynyddoedd yn ôl. Ac fel sy'n cael ei weld heddiw, mae'r magma yma yn llifo allan. Ond wrth gwrs, cofiwch, mae'r ffurfio, mae o rhinweddau o yn newid, yn ocsigeneiddio, yn troi mewn i lafa pan mae o'n cyrraedd ar wyneb y ddaear, ynddo fe? Ac felly, dyn ni'n gweld yr ochrau serth yma. Llosgfynyddoedd tarian sydd yn ffurfio o gynlyniad i mannau poeth. Ac wedyn, proses pwysig nesaf sydd rhaid i ni ganolbwyntio ar ydy beth sy'n digwydd ar hyd y mylon platiau. Edrychwch a canolbwyntiwch ar y termau allweddol fan hyn. Mae rhai dargyfeiriol, neu falle bod rhai ohonych chi'n ymwybodol mae term adeiladol sy'n cael i ddweud ac i esbonio fan hyn, fe. Ac mae hwnna'n bwysig weithiau bod chi ddim yn cymysgu efo'r termau allweddol yma. Cydgyfeiriol neu gwrthdrawol hefyd yn bwysig iawn, ac wedyn ceidwadol, cadwrol yn term pwysig sy'n gallu cael ei ddefnyddio hefyd. Felly, mae'r diagram yma yn crisialu beth sy'n digwydd ar hyd pob ymyl. Ac felly, dwi am cychwyn esbonio'r broses yma yn sôn am ymylon dargyfeiriol a beth sy'n digwydd o dan y môr. Dyma, mewn ffordd, sy'n digwydd o dan y môr lle mae'r lithosffer yn gwahanu gan gyniatau i fagma ddianc i'r wyneb. Gelwir y magma yma sydd cyrraedd y wyneb fel dwi wedi sôn yn barod yn lafa. Oedd y lafa yma oeri, mae'n ffurfio cramau newydd. Ac felly mae'n tir newydd a mae'n bwysig i ni adnabod hynny. Un o'r enghreifftiau gorau ar hyd y mylon adeiladol yma ydy cefnfor canol yr Iwerydd neu'r Mid-Atlantic Ridge. Yma mae'r cefn yma dros 1000 kilometr mewn lled. Dynodir canol a cefnfor gan ddyffryn hollt sydd yn bwysig iawn yn digwydd yn canolig a thrwy hyn mae'r magma yn codi i ffurfio craig newydd. Ceir ffawtiau neu holltiau trawsffurfiol i greu gan tyndra neu straen enfawr a geir ar hyd y ffin y plat yma. Dros filau o flynyddoedd, mae rhaid i ni sylweddoli bod craig newydd yn cael ei greu ar hyd yr ymyl plat yma, lle mae'r platiau yn gyson yn cynyddu tuag allan. Dyma'r broses o ymlediad gwely'r môr. Pwysig iawn i ni fod yn ymwybodol o'r broses yma. Mae'r sleid nesaf, fel dwi'n dangos, yn crisialu beth sy'n digwydd ar hyd y mylon adeiladol. So felly, edrychwch ar y sleid yma, cymrwch nodiadau allech chi roi rhyw fath o saib i'r fideo os ydych chi eisiau, ac rili tynnu mewn geirfa allweddol a'r enghreifftiau. Mae enghreifftiau mor bwysig wrth i ni adnabod beth sy'n digwydd yn y broses yma ar hyd ymylol dargyfeiriol neu ymylol adeiladol. Ac fel sy'n cael ei ddangos yn y sleid yma, dyma'r Mid-Atlantic Ridge yn ymestyn, fel dyn ni'n gwybod, o Gwlad yr Ia i'r eiti lawr ar hyd rhwng De America ac Affrica, felly. Felly, cymrwch gofal wrth esbonio'r broses yma, oherwydd mae yna camau pwysig mae'n rhaid i ni fod yn ymwybodol o. Camau wrth i ni roi hwn mewn trefn, ac felly mae'r broses yma mor bwysig i ni fod yn ymwybodol o mynd o cam cyntaf o beth sy'n digwydd ar rhan y magma yn y craidd mewnol ac ymestyn allan a creu y drifft cyfandirol a continental drift yma. Ac felly, beth sy'n bwysig i ni fod yn ymwybodol, mae lafa ludog, high viscosity sy'n digwydd fan hyn ar hyd ffiniau adeiladol a llosgfynyddoedd tarian sydd yn ffurfio. Byddwch yn ymwybodol mae llai o bwysedd ar y fantell o dan ffawtiau ac mae'r astenosffer yn mynd yn fwy halifol. Mae'r magmau'n basaltic, term allweddol i ni fod yn ymwybodol fan hyn sy'n ffurfio ac yn eich-dorori drwy'r agenau neu rath o fissures dyn ni'n galw o. So felly edrychwch ar hwnna agenau neu fissures sydd yn ffurfio ar hyd rhain. Ar dir, mae'r echdoriadau tir yma yn para am dyddiau neu am wsnosau, cofiwch, a bod y lafa yma'n boeth ac yn llifo allan.
Wedyn, mae'n bwysig iawn i ni fod yn ymwybodol beth sy'n digwydd ar hyd y tir. Dyffrynnoedd hollt mae angen i ni esbonio ac fod yn ymwybodol o. Gwlad yr Ia yn enghraifft da iawn o hyn, lle mae'r cefnfer canol Iwerydd yn ddelfrydol yn digwydd ar hyd y tir yma. Canolbarth Gwlad yr Ia sydd yn mwyaf o weithgaredd tectonig sydd yn cynnwys diargynfeydd o llosgfynyddoedd, tra bod yr rhan fwyaf o lafa yn gwasgaru allan a holltau enfawr. Mae hefyd rai llosgfynyddoedd tarian yn digwydd. Y prif tirffurf fel dwi am bwysleisio ydy diffrynnoedd hollt sydd yn ffurfio. A fel dyn ni'n gallu gweld o'r diagram yma, beth sy'n digwydd fan hyn yw bod plat Gogledd America yn rhwygo i ffwrdd o'r tir i un gyfeiriad, ac wedyn mae'r plat Gogledd Ewrasia yn rhwygo ac yn tynnu i ffwrdd i gyfeiriad arall. Felly, dyn ni'n gweld bod rhyw fath o no man's land, dyna beth sy'n ffurfio yn y canol. Mae o'n rhwygo i ffwrdd, a pan dyn ni'n meddwl am carreg bach, a cofio pwysau a gwasgedd mawr sydd yn ffurfio rhain, yn tynnu'r graig yma i ffwrdd, dyffryn hollt, yn hollti'r graig i ffwrdd, pan dyn ni efo bwell ac yn hollti darn o graig neu hollti darn o bren, ynddo fe. Ac wedyn, dyn ni'n gweld esgarpiau serth, a byddwn ni'n gweld yn y diagram nesaf, yn ywedig y llun dyn ni'n gweld fan hyn, nifer fawr ei hawn ohonych chi, mae'n siŵr wedi bod y teithiau gwaith maes i Wlad yr Ia, ac yn ei gweld bod y steep escarpment, yr esgarpiau serth yma yn ffurfio. Ac thing fel i'r National Park sy'n cael ei ddangos yma, ynddo fe. Ac wedyn wrth i'r platau symud ar wahân, mae cromennu neu dooming up yn digwydd. A mae gramen yma yn digwydd o ganlyniad i wasgedd enfawr o cyryntau darfudol yn y fantell. Ac mae hyn yn arwain at hollti'r graig a datblygiadau o ffawtiau. Mae'r dyffryn hollt yma'n ffurfio wrth i ddau neu fwy o ffawtiau cyfochrog yma arwain at ddatblygiad o cafn neu roedd o troff. Felly, fel dwi wedi mynd trwy'r sleidiau yma, dyn ni'n gallu gweld yn amlwg iawn bod hwn yn actif iawn, yn digwydd, a nifer fawr o gweithgaredd tectonig yn digwydd yn ddyddiol fan hyn. Felly, cymrwch gofal fan hyn a graddfa beth sy'n digwydd ar hyd y ffiniau yma wrth i un plat symud i ffwrdd. Mae hwn wedi ffocysu mewn, a mae'r graddfa yma yn fach iawn, ond cofiwch, wrth i fi symud yn ôl i'r sleid, mae hwn yn digwydd dros miloedd o blynyddoedd. Y rhwyg yma yn y ddaear, miloedd o blynyddoedd, a dyn ni'n gallu gweld y pellter mawr sy'n digwydd ar hyd y ffin plat yma. Cofiwch wedyn beth sy'n digwydd ar hyd rhannau eraill o'r byd. Mae'r dyffryn hollt yma yn dwyrain Affrica yn bwysig. Mae dwyrain Affrica yn ymestyn o Lebanon i Mozambique, sef y dyffryn hollt yma. Mae lled y dyffryn hollt ar ei fwyaf yn y Môr Coch, lle mae'r broses o ymledu wedi rhwygo Saudi Arabia i ffwrdd o weddill cyfandir Affrica. Ar hyd y dyffryn hollt, mae'r ardaloedd eang o gramen wedi suddo rhwng ffawtiau cyfochrog, tra bod craig toddedig wedi codi mewn echdoriadau folcanig. Mae personoldeb y llosgfynyddoedd byw yn ogystal â nifer o darluniau poeth neu hot springs ar hyd y ffawt yma yn dystiolaeth bod y prosesau yma yn parhau i weithredu hyd at heddiw. Fel dyn ni'n gallu gweld bod y linell coch yma yn dangos y rhwyg yma yn rhan yma o'r cyfandir. Felly, be dwi am canolbwyntio at proses nesaf sy'n digwydd yn y broses yw beth sy'n digwydd ar hyd y myddon sydd yn gwthio tuag at ei gilydd, lle dyn ni'n adnabod bod ymyl cefnfor yn gwrthdaro ac yn symud tuag at cyfandir, ac yn yr achos yma maen nhw'n cydgyfeirio. Yn aml iawn, dyn ni'n gwybod beth sy'n digwydd ar hyd ymyl plat De America, ar hyd y cadwyn o fynyddoedd yr Andes yma, lle mae plat Nazca yn cydgyfeirio efo plat De America. Felly, mae yna ffos gefnforol ddwfn, ffos Chile, yn ffurfio fan hyn. Mae'r diagram yn dangos rhyw fath o trench ffos, a lle mae'r subduction zone, yr ardal o tansigno yn digwydd fan hyn.
lle'n rhedeg yn gyfochrog i'r arfordir De America. Mae anomalyddau disgyrchiant negyddol ar y ffos sy'n awgrymu bod deunydd dwys yn tansugno. Y mwyaf dwys yw'r graig, y mwyaf bydd dyniad o ddisgyrchiant. Mae'r creigiau'r Andes wedi eu plygu a'i ffawtio sy'n awgrymu presenoldeb grymoedd tectonic dwys. Mae'r ardaloedd eang o graig igneuaeth, a hwn sy'n angen i fod yn glyfar, yn soffistigedig wrth adnabod y fath o graig sy'n ffurfio fan hyn. Dyn ni fel daearyddwyr neu ni sy'n ymwybodol o geomorffolegol a daeareg, mae craig igneuaidd sydd yn hollol bwysig a'r enghraifft o'r graig igneuaidd yma ydy craig andesitic. So felly mae'r creigiau Andes yma wedi plygu ei ffawtio, fel dwi'n dweud, sy'n awgrymu bod presenoldeb o grymoedd. Mae'r cynlyniad yma yn plat yn toddi yn ffurfio gwraidd yr Andes. Mae'r llosgfynydd byw yn yr Andes yma yn echdori'n aml iawn ac yn gludog, lafa gludog, viscous iawn, fel mêl sticky iawn sy'n ffurfio craig o'r enw andesite. Mae'n aml iawn beth sy'n digwydd fan hyn yw daeargrynfeydd oherwydd y pwysau o gwasger a'r grym mawr rhwng y ddau plat yma yn digwydd yn gyson ac mae lleoliad eu canolbwynt yn awgrymu bod presenoldeb plat sy'n tansugno fan hyn. Felly mae hyn yn sleid bach sydyn sydd yn dangos beth sy'n digwydd ar hyd y mylon cefnforol yn gwrthdaro neu yn cyfarfod efo cramen cyfandirol. A cymwch gofal ar y sleid yna. Ond hefyd, mae rhai achosion mewn cyrchfal tansignol o dan y dŵr, cofiwch, mae rhai kilometrau i ffwrdd o'r arfordir. Pan fydd ystoriadau'n digwydd, mae llosgfynyddoedd hefyd yn cronni, yn Island Arcs yma dwi'n sôn amdano dan y môr. Cadwyn o ynysoedd ar hyd y mylon platiau, a mae'r rhain, cofiwch, yn amlwg iawn ar hyd arfordiroedd Japan. Felly dwi wedi sôn fan hyn am hotspots ynysoedd Hawaii, a dyna proses sydd yn tu cefn i'r arc o ynysoedd Hawaii. Ond cofiwch, ar hyd arfordiroedd Japan, beth sy'n digwydd fan hyn ydy arc o ynysoedd oherwydd bod plat cefnforol a plat cyfandiroedd Nazca a De America yn cyfarfod. Beth sy'n digwydd fan hyn ydy unwaith eto dau plat yn cwrdd, ond dau plat gwrthdrawol, convergent. Ond mae hyn ychydig bach yn wahanol, a dwi'n licio dangos hyn lle, falle o darn o bapur, lle mae yna rhyw fath o plygiant yn mynd i ddigwydd mewn munud iddo fe. Felly, does dim unrhyw fath o tansugno, lle mae yna un blat mynd i tansugno i mewn i mantell y ddaear. Ond beth sy'n digwydd fan hyn yw does dim unrhyw fath o blat yn mynd i ryw fath o giveaway ynddo fe. Does dim un yn mynd i symud i ffwrdd. So felly, beth sy'n digwydd ar hyd y mylor cefn, y rhai sydd yn cydgyfeirio, yw bod mae yna blat yn plymio neu yn dod at ei gilydd, ac mae yna gramen cyfeirol llai dwys na chramen forol, ac felly pan yw dau cyfandir yn cwrdd ar hyd ymyl dinistriol, neu beth sy'n digwydd, mae yna gwrthdrawiad yn digwydd yn hytrach na thansugno. A canlyniad yw plygiant dwys, a ni'n gallu gweld y folding yma, y plygiant yma'n digwydd, a ffawtio a chodiad yn digwydd sy'n arwain at ffurfiant mynyddoedd plyg. Ac proses pwysig sydd yn digwydd fan hyn ydy ffurfiant o mynyddoedd plyg o'r henw orogenesis. A'r enghraifft dyn ni'n cael fan hyn ydy ffurfiant yr Himalayas, lle dyn ni'n gwybod sy'n ffurfio ar hyd llwyfandir Tibetan Plateau. Mae'r ardal yr Himalayas, mae plat Indo-Australia i'r de yn gwrthdaro a phlat Ewrasia i'r gogledd. Mae'r creigiau wedi plygu eu ffawtio i ffurfio cadwyn eang o fynyddoedd. Gan mae ychydig, neu os dim o gwbl i fod yn onest, o dansugno ger y math yma o ymyl
ceiron ychydig o ddaeargrynfeydd a bron dim llosgfynyddoedd. Cofiwch, mae yna ddaeargrynfeydd yn ffurfio, ond pan maen nhw falle yn ffurfio, dyn ni'n ymwybodol o ddaeargryn Nepal yn 2015 a achosodd trychinebau aruthrol ar rhan yma o'r ddaear. A fel sy'n cael ei ddangos yn y llun yma, orogenesis neu creu mynyddoedd yn bwysig iawn yn y broses yma. Felly, mae'n bwysig iawn i ni fod yn ymwybodol wedyn o beth sy'n digwydd ar hyd ymylol cadwrol, lle mae yna, unwaith eto, dwi'n licio dangos hwn efo dad o bapur, lle mae yna weithiau dau plat yn mynd yn erbyn ei gilydd, ond lle mae'r tensiwn a'r stres yma yn ffurfio, a mae yna plygiant yn digwydd yn y papur, neu plygiant fwy na dim byd yn digwydd yn y graig. A mae'n creu tirweddau ffantastig. Nid yw'r cramen yma yn cael ei chreu na'i dinistrio. Mae nhw ddau plat sy'n digwydd wrth ochr i'r ochr, a mae'r San Andreas Fault yn enghraifft ardderchog y hyn, lle mae ffrithiant yn y platiau yn golygu bod yna symudiad sydyn yn digwydd. Wrth i'r bwysau yma adeiladu gan fod dirgryniadau ground shaking ar draws y tirffurf yma. Yn digwydd yn aml iawn. Efallai bod y math o graig yn aill ochr a llall i'r mae'r platiau'n wahanol, sy'n dangos bod y tir wedi bod yn symud dros amser. Ac wrth i ni feddwl am beth sy'n digwydd efo'r platiau yma, mae angen i fod yn ymwybodol o'r felly'r peryglon a'r cysylltiad yma i brosesau tectonig. Mae rhaid i ni fod yn ymwybodol gwerthfawrogi bod peryglon wahanol a wahanol lefelau a wahanol graddfeydd yn digwydd ar draws y byd. Ac hynny dwi am ganolbwyntio ar nesaf. Ac felly, dyn ni'n mesur gweithgaredd tectonig mewn ddau ffordd. Yn draddodiadol, mae defnydd yma o'r graddau Richter, the Richter scale yn dyma, lle dyn ni'n mesur maint gweithgaredd tectonig neu gweithgaredd seismic mewn graddau logarithmic o pwynt 1 i fyny at 9. A dyn ni'n ymwybodol bod graddfeydd yma, efo ystod eang, rai bach, ddim mor ddinistriol, lle mae rhai graddfeydd mwy i fyny at 8-9 yn achosi difrod trychinebus iawn a nifer fawr o farwolaethau, a meddwl am yr ffeithiau economaidd cymdeithasol amgylcheddol yn dyma. Ac felly, beth sy'n mor bwysig i ni werthfawrogi ydy'r graddfa Mercalli. Mae hwn felly yn dangos effeithiau y difrod. Ac weithiau, dyn ni'n meddwl bod mae'r Richter yma, y graddfa Richter, falle allan o sync ac falle allan o cywirdeb i ryw ffordd. Ac felly, beth sy'n angen i fod yn ymwybodol dangos ar y diagram ar y chwith, bod hyn yn dangos i faint i amplitude y daeargrynfeydd ei gweithgaredd tectonig, ond weithiau yn gallu ddangos bod yn eitha syml. A dwi'n licio'r diagram yma ar y chwith oherwydd un ddigwyddiad sy'n digwydd fan hyn, ond yn mesur o a ddau wahanol lleoedd, ynddo? Ac felly mae'r canolbwynt yn digwydd, ond wedyn mae gennym ni 7.2 a gennym ni 4.8. Ac felly mae'r Richter scale ddim cweit gallu fod yn gywir iawn, lle mae'r graddfa maint momentum yn dod mewn i le, yn defnyddio rhyw fath o meini prawf wahanol, lle mae ardal ffawt yma yn cael ei fesur yn erbyn pellter lle mae'r ffawt yma wedi symud, a pa mor hyblyg neu rigid ydy graig sydd o gwmpas o. So felly mae yna 3 ffactor fan hyn a graddfa logarithmic wedyn yn cael ei ddefnyddio i mesur i maint o. Wedyn, beth sy'n bwysig iawn wrth ni dechrau dod i'r gyflwyniad yma i ben meddwl am proffil peryglon. A dwi'n licio hwn, a dyn ni fel daearyddwyr yn licio dangos ein data yn effeithiol yn yma. Peryglon proffil ffisigol, a edrychwch ar tsunami Asia fan hyn 2004 yn goch i gymharu hyn efo peryglon tectonig Kilauea yn Hawaii. A mae'n bwysig i ni felly edrych ar perygl a maen nhw'n ymrywio. A mae'n ni werthfawrogio ar rhan i amlder, i magnitude,
i pa mor parod ydi o i ddigwydd, i predictability, yr agweladwyedd o, a pa mor aml, frequency, amlder. Pa mor hir, mae hwnna'n cael effaith mawr, yn fel ydych chi'n gwybod. So mae un digwyddiad yn digwydd dros cyfnod hir, wel, fwy o aml mae'n digwydd, y fwy o ddifrod a fwy o berygl fydd o. Ac yn sydyn reit, dyn ni'n meddwl falle dros cyflymder y digwyddiad, speed of onset. Ac yn olaf, pwysig i ni werthfawrogi dechrau esbonio fan hyn i gwerthfawrogiad ar y maint i arwynebedd. Meddwl am llosgfynyddoedd tarian a meddwl am strato llosgfynyddoedd fan hyn i'r maint o. A dyn ni'n goffa gwerthfawrogi bod bobl yn byw ar hyd y ffiniau tectonic yma, ffiniau sydd â peryglon mawr yn dyfa. Ond wrth i ni edrych ar y diagram yma, dyn ni'n gallu gweld bod amrywiadau. Dyn ni'n gallu gweld bod dau ar sbectrwm wahanol. Mae tsunami a'i maint o yn enfawr, enormous mae'n dweud. Ond wedyn, dyn ni'n gallu gweld bod Kilauea a maint o yn eitha fach. Ond sydyn reit, dyn ni'n gallu gweld bod i speed of onset o, bod i gyflymder i ddigwyddiad yn digwydd yn sydyn iawn. A mae hwnna'n gallu bod yn mor drychinebus ar ran paratoadau'r pobl, ar rhan parodrwydd y gymdeithas y pobl i ffoi ac i ddianc pan ydych chi'n meddwl am tsunami. Ond wedyn, meddwl am Kilauea sydd hefyd yn perygl tectonic, ond mae'n digwydd llawer fwy araf. Ond mae hwnna'n allweddol yn dweud. Allweddol y faint o farwolaethau, faint o ddifrod. Dyn ni gallu rhagweld, dyn ni gallu paratoi. Ac rôl ni fel daearyddwyr a rôl fel gwyddonwyr yn gallu paratoi, rôl llywodraeth do mewn fan hyn, ac felly gallu dechrau adeiladu walydd ac yn y blaen. A cofiwch, mae strategaethau yma, dyn ni dechrau meddwl am hyn yn sydyn reit, achos mae'n pwysig i ni adnabod y proses yna yma. Dyn ni ddim yn taro a meddwl am y strategaethau heno, mae hwnna yn rhywbeth yn rhan hwyrach ymlaen yn yr uned. Ond meddwl am pwysigrwydd a clymu hyn yn bwysig iawn, cofiwch, i mewn i'r strategaethau. Pa mor hir mae hyn yn digwydd? Sydyn rhaid i ni'n gweld y shift yn y fe. Effaith hir dymor fan hyn. Felly meddwl am strategaethau hir dymor gan gwerthfawrogi bod Kilauea yn digwydd os tymor hir. Mae o i perygl yn digwydd yn hir iawn. So pa fath o bethau dyn ni a rhoi yn ei le? Ond wedyn, bod pa mor hir mae tsunami'n digwydd, fe dyn ni'n gwybod mae'n digwydd yn sydyn iawn, yn dywe? Wedi mynd drosodd. Ond mae effeithiau hir dymor yn gallu bod dyddiau, misoedd, ond fel dyn ni'n gwybod, rhaglenni Japan tsunami hyd yn oed at heddiw, 10 mlynedd yn hwyrach yn dangos bod yna dal ail adeiladu ar ôl beth ddigwyddodd nôl a dechrau y 10awd yma yn Japan. Felly, mae yna ffordd wahanol i ni feddwl am risgiau uchel ac risgiau is. Proffil perygl ffisegol yn dangos nodweddion, fel dwi'n dweud ar rhan i maint ar hyd y reit ffordd drwodd i maint yr arwynebedd. A mae hwn yn eitha ffeithiol ffordd wahanol i ddangos data. Tsunami yn lliw piws, wedyn yn lliw glas, colau, tywyll, ni'n gallu gweld bod llosgfynyddoedd tarian, a dechrau sylweddoli a gwahaniaeth, a hwnna sy'n mor bwysig, falle ateb cwestiwn ystynedig, meddwl am cwestiynau 10 marc a lefel AS, ond hefyd gyda golwg pan mae peryglon tectonic yn dod mewn i lefel safon uwch, yn lefel A, ynddo fe? Mae peryglon tectonic yn bwysig a gwerthfawrogi'r risg yn rhan yna o'r manyleb hefyd yn bwysig. Ac peidiwch anghofio bod proffil perygl ffisegol yn bwysig i ni werthfawrogi ran llosgfynyddoedd. A term sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn ydy mynegrif ffrwydiad volcanic, Volcanic Explosivity Index. Sydyn iawn, dyn ni'n cymryd cipolwg ar hyn bod llosgfynyddoedd yn echdori yn digwydd yn aml iawn, ond i maint nhw a'i ddifrod nhw mewn ffordd, eruption type ddim mor syfrdanol, ddim mor ffrwydradol a ddim mor drychinebus a hynny.
pan mae'n digwydd yn ddyddiol. Ond cofiwch, wrth i ni edrych i fyny ar y graddfa uwch, graddfa 7 a 8, mae i ffrwydrian i volcanic explosivity yn enfawr. Ac wrth gwrs, meddylwch am yr effeithiau. Maen nhw'n enfawr yn dyn. Ond cofiwch, maen nhw dim ond yn digwydd falle pob 1000 o flynyddoedd i bosib 10,000 o flynyddoedd. A ffordd arall, fel mae'r diagram yma'n dangos sut mae ffrwydriadau volcanic yn digwydd. Rhai mawr ddim yn digwydd mor aml, ond rhai bach yn digwydd llawer fwy amlach. Ac yn sydyn iawn, dyn ni'n crisialu wybodaeth yma wrth i ni dod ar cyflwyniad yma i ben. Yn aml pwysig i ni adnabod bod mae rhain gallu fod yn digwydd autoddiodynary fel dywed y saith, gan ei fod yn catastrophic. Os ydy'r poblogaeth ddim wedi paratoi, wel, dyn ni'n gwybod bod y difrod a'r marwolaethau gallu bod ar ei miloedd i degaudd o'r filoedd. Mae hyd o duration yn chwarae rôl pwysig, fel mae Christchurch yn 2011, oedd yn ôl gryniadau ac wedyn yr effaith gafodd hwnna ar y boblogaeth leol a'r cyfres o echdoriadau volcanic wedi chwarae rôl pwysig mewn. Roedd yr effeithiau eilaidd, a cofiwch am sut ni'n categoreiddio wybodaeth yma yn primaidd ag eilaidd a chwarae rôl pwysig. A tsunami Japan, ac effeithiau lachar ar rhan echdoriadau volcanic gallu chwarae rôl pwysig amdan effeithiau hir dymor a effeithiau eilaidd yn dyma. Felly cyfrwch cibolwg sydyn ar hyn, achos mae hyn yn esbonio'r brosesau yma mor bwysig. Mwyn i chi werthfawrogi i proffil peryglo ac wedyn ar rhan i effeithiau meddwl am strategaethau, a mae hynny'n dod yn hwyrach ymlaen yn yr uned. Ac fel dwi'n cloi yr uned yma, dydyn ni byth yn anghofio am y geirfa allweddol yma. Sut mae pobl, y boblogaeth, y llywodraeth, y gymuned, yr economi yn addasu, yn gorfod ymaddasu, ymateb i ddigwyddiadau pwysig iawn. Anghydraddoldeb, gweld sut mae datblygiad y lefel economi yn gallu bod yn mor wahaniaethol ar draws y byd, a sut mae pobl yn gorfod ymdopi, a sut mae llefydd yn gorfod addasu i peryglon a'r risg yna. Ac hwnna felly sy'n angen pwyso a mesur y perygl ac reina sydd falle at risg o niwed, sydd falle'n agored i niwed y fwyaf. Ac wedyn mae angen pwyso a mesur pa rai sydd â fwyaf at risg yn agored i niwed, ac wedyn dyn ni'n gallu gwerthfawrogi pa rai yna sydd yn mynd i gael yr effeithiau fwyaf. Cofiwch y geirfa allweddol, cofiwch cyffwrdd ydyn ni ar y prosesau mecanwaith ydyn ni heddiw, a pa mor bwysig ydy hyn wrth plethu mewn i gweddill yr uned. Ac felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando heno, a mae'n siŵr eich bod chi am ddefnyddio'r wybodaeth yma yn hwyrach ymlaen ar recordiau, am yr rhain yn fyw ac yn defnydd effeithiol i chi disgyblion a Daearyddiaeth i gymryd gip nôl yno. Hynny sy'n bwysig i falle cymryd saib i gwneud ymarferion traethodau estynedig ac defnyddio'r wybodaeth yma ar wrth gwrs y ffynonellau yn cynnwys llyfrau, YouTube, clipiau mae'ch athrawon yn rhoi i chi sy'n mor ddefnyddiol i chi i gael y safon gorau ac yn y pendraw creu daeryddwyr ardderchog. Felly diolch yn fawr iawn i chi ac edrychaf ymlaen i weld chi unwaith eto ar gyfer trafod sgiliau gwaith cwrs wsos nesaf. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Mr Thomas.